Ndi nthawi ya nkhani zathu madzulo ano ndipo muli ndi ine Jeamson Kalimba. Koma poyamba timve mitu ya nkhani. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la CHRR layamikira boma kamba kuonjezera ndalama ku thumba la chitukuko la CDF. Unduna wa zaumoyo wati upereka katemera wa matenda a polio kwa ana osachepera 2.9 million. Nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mdziko muno kumzimba yati yamanga mzika 93 za mdziko la Ethiopia. Tili ndi izi komanso zina zambiri, mukhale pomwepo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la CHRR layamikira boma kamba kuonjezera ndalama ku thumba la chitukuko la CDF kuchoka pa 40 million kwacha kufikira pa 100 million kwacha. Mkulu wa bungwe la CHRR Amaiko Kayatsa ati izi zithandizira kuti aphungu azitha kugwira bwino ntchito za chitukuko m'madera awo. Komabe Akayatsa ati aphungu akuyenera kupewa mchitidwe kwa chinyengo pogwiritsa ntchito ndalamazi kuti zipindulire anthu am'madera awo. Boma lalengeza zakuonjezeraku pamene limalengeza chuma chomwe ligwiritse ntchito mchaka cha boma cha 2022 mpaka na 2023. Mtolankhani wathu Lester Muhone analankhula ndi Amaiko Kayatsa. Poyamba tinene kuti CDF ndi thumba lofunika kwambiri chitukuko chifukwa cholinga chake makamaka ndikuthandizira chitukuko ting'ono timene kuchitika pa constituency. So kuonjezera ndalama thumbali ili chinthu chabwino kwambiri. Komano tizindikire kuna kuti nthawi zambiri thumba limeneyi simathandizira Malawi chifukwa cha mtima amene wajera umene umakhala ndi ma-MP athu. Kwa nthawi itali kwakhala pali malipoti osiyana kuti CDF imapangidwa abuse. Pali ma-studies amene akhala kuchitika kuphatikizapo ma-studies amene adapangidwa ndi National Audit Office amene anapeza mavuto osiyana makamaka mavuto okhuzana ndi kusakaza zimene otsatidwa za kagwiritsa ntchito ka thumba limeneyi. Ndiye ngakhale tikukondwera kuti CDF ndama chulika komabe tinkhawa kuna kuti kodi ndama zimene zikagwira ntchito bwanji, kodi zipindulira Malawi kapena zikhalabe zipindulira mwina aphungu mmene zakhala zikhalira. Unduna wa zaumoyo wati upereka katemera wa matenda a polio kwa ana osachepera 2.9 million kuti akhale otetezeka ku matendawa. Mneneri mu unduna wa zaumoyo a Adrian Chikumbe wati kutsatira kupezeka kwa munthu mmodzi ndi matendawa mu mzinda wa Lilongwe, undunawu ukupanga machawi kuti ana ochuluka akhale otetezeka. Achikumbe ati ntchito yopereka katemerayu iyamba pomsachedwapa. Achikumbe akufotokoza zambiri. Pamene tikulimbana ndi mliri umene wangobuka kumene mdziko muno makamaka kuyambira ku Lilongwe wa polio. Ngati boma pamene tinakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana, imodzi mwa ndondomeko zimenezi ndikuti tibaye ana 2.9 million kapena 2,900,000 ndi katemera wa polio. Zimenezi tikufuna titachita ndithu msanga mwina panopo sitingatchule tsiku kuti tiyamba liti chifukwa ndikuti tikusonkhanitsa zonse zofunika chuma komanso kupanga maplani kuti kampeni imeneyi iyende bwanji chifukwa mukumbukira kuti pakadali panonso tilikalenso pakalipiliti othamangitsa katemera wa COVID-19 madera osiyanasiyana. Ndiye anthu ake ndi omweomwewo ndithu azaumoyo amene tikuwadalira m'mabomamo muzipatala zosiyanasiyana kuti akhale akupereka katemera wa COVID-19 komanso pano tikuwawonjezera kuti tibaye 2.9 million msanga kuti titeteze ana mdziko muno ku mliri umene wa polio. Bungwe loonetsetsa kuti pamalonda pakuchitika chilungamo la CFTC lati kampani ya Nesto ya mdziko la South Africa laitanitsa china mwa chokoleti chake cha KitKat kamba kuti china mwa chokoletichi chikumapezeka ndi tizidutswa tamagalasi. Bungweli lati Amalawi akuyenera kudziwitsa bungweli ngati aonapo china mwa chokoletichi.
mkulu wogwira ku kampani Apoche itimu ati kafukufuku wawo amene anapanga pa 17 ndi pa 18 Februwale mchaka cha 2022 m'mashopu a mzinda wa Blantyre komanso Lilongwe, bungweli silinapezepo chokoleti chomwe chikunenedwachi. Aitimu ati pakadali pano kampani ya Nesto ya mdziko la South Africa sinalandilepo dandaulo lililonse kuchokera kwa makasitomala ake. Mtolankhani wathu Lester Muhoni analankhulana ndi Apoche itimu. Kalata imeneyi wadziwisa anthu omwe amagula malonda komanso omwe amagulitsa kuti kampani ya Nestle ku South Africa yapanga recall yayitanitsa chocolate chomwe chinagulitsa kwa mashops cha KitKat komanso ati chocolate chonse cha KitKat only chocolate choti chili ndi ma back numbers angapo omwe ali muchikalata chathucho kuti amenewo sakuyenera kudyedwa ndi anthu chifukwa chokuti I think ali ndi mapisi ta small pieces ta glass. Mwina pangakhale chiopsezo chanji ngati ena agwiritsire ntchito KitKat amene? Sitingathe kudziwa pakali panopa Nestle osanatiuze kuti alandira ma complaints ali madandaulo ena aliwonse komanso sanalandireso madandaulo aliwonse kuti wina wake wavulala, koma chifukwa choti anena kuti chocolate chimene chapeza kuti mutha kukhala timapisi tamaglass munthu sukuyenera kugulitsa komanso sukuyenera kudya chocolate chimenechi. Mmodzi mwa anthu oyankhulirapo pa nkhani za umoyo mdziko muno, Adolphe Ngoma, ati dziko lino likupanga bwino pa nkhani yolimbana ndi imfa za amayi zodzakamba ka ubereki. Malingana ndi kaundula wa bungwe loona za umoyo mdziko lonse lapansi mchaka cha 2015, mwa amayi 100,000 amayi okwana 439 amataya miyoyo kamba ka ubereki. Angoma ayamikira ogwira ntchito za umoyo chifukwa choonetsetsa kuti imfa za amayi zodzakamba ka ubereki zachepa mdziko muno. Mtolankhani wathu Witness Gabriel analankhulana ndi Adolphe Ngoma. Amayi ambiri akupitirirabe kumwalira chifukwa cha nkhani ya kukhala ndi pakati kapena kukabereka, akapita kuchipatala kuja mwina utaya magazi, mwina kukhala ndi pakati posayembekezera, ena amachotsa pakati paja utaya magazi kumwalira, ena amamwa zinthu zosakhala bwino nkhani ya ma-abortion imeneyo. Ndiyeno ma-figures amene tili nawo akunena kuti amayi 439 pa 100,000 aliwonse amene abereka mwana amamwalira. Ndi ma-figures apakanthawi ndithu, koma mmene ndazungulira dziko lino madistrict ambiri ndikamafufuza popezeka kuti mwambirimo tatsika ndithu pang'ono ngakhale sitinatsike kwambiri chifukwa paja ulendo uno tikupita ku zero. Tikunena kuti mzimayi aliyense asamwalire kusonyeza kuti tikhale pa zero, sitinafike pa zeropo. Ndiganiza ngati tasuntha mwina tasuntha kufika kuma 300 kuma 200, komatu ndi ambiri ibe amene ambiri kwambiri tikawerengera dziko lapansi pano ndiye kuti tili kutali. Tikuyenera kuti tithamange ndithu kuateteza azimayiwa. Tanena kale kuti ulendo wathu ndiwopita ku zero, kuti tikafike ku zero maternal mortality rate mzimayi aliyense asamwalire. Titha kumamwalira ndi zina kandi covid kandi chani koma nkhani ya kutenga pakati uchembere asamwalire chifukwa samayenera kumwalira. Nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mdziko muno ku mzimba yati yamanga mzika 93 za mdziko la Ethiopia kamba kolowa mdziko muno mosatsata malamulo. Mneneri mu nthambi mchigawo cha kumpoto Francis Chitambuli watsimikiza za nkhani iyi. Achitambuli ati amanganso nzika imodzi ya dziko lino yomwe imathandizira anthu akulowa mdziko muno mosatsata malamulo. Achitambuli ati mzikazi zinakwera galimoto la mtundu wa lole 7 ton imene namba yake ndi BW4982. Pakanali pano mzikazi zikuyembekezeka kukaonekera ku bwalo la milandu pomsachedwapa kuti zikayankhe mlandu wolowa mdziko muno mwachinyengo zomwe ndi zosemphana ndi gawo 211 la malamulo a dziko lino oona zolowa ndi zotuluka. Achitambuli akufotokoza zambiri.
ndizoonadi ndithunzika zimenezi zokwana 93 zochokera mdziko limene la Ethiopia komanso nzika imodzi yochokera kuno ku Malawi komanso galimoto imene ya mtundu wa lole 7 ton imene namba yake ndi BW 4982 yagwidwa ndithu ndi asilikali amene wa nthambi imene yona za anthu olowa komanso kutuluka mothandizana ndi asilikali amene ochokera ku Malawi Police Service. Chimene chinachitika ndi choti anthu ena akufuna kwabwino anaziwisa ndithu akuluakulu oona za anthu olowa komanso kutuluka dziko lino la Malawi zoti kuli galimoto imene ikuoneka kuti anyamula anthu achilendo ndipo ikuchokera mboma akalonga kulowera ndithu mbali imene yakunzuzu. Pakafukufuku wathu zaonesa kuti nzika zimenezi zilibe zitupa zoziyenereza kuti zilowe mdziko muno komanso sizinakumane ndi ogwira ntchito ku nthambi imene yona za anthu olowa komanso kutuluka kuti azifotokoze kuti akubwera ku Malawi kuno akusapanga chani. Amene amathandizira driver ameneyi wa galimoto imeneyi Yona Kamanga amene ndi wa zaka 26 ndipo amachokera mudzi umene waziweni mboma la Nzimba mudzi mwa amfumu Antwalo amene ndithu wagwidwa ali manja mwa nthambi imene yona za anthu olowa komanso kutuluka kuti ayankhepo pa nkhani imene akuganizidwa kuti iyeyi wathandiza ndithu anthu amene wakwana 93 kuti alowe mdziko muno mwachinyengo. Ndipo pakadali pano driver wa galimoto imeneyi amene wandi a Gift Chikoti amene amakhala dera la Chiputula mu mzinda wa Nzuzu akufufuzidwa chifukwa iwo anakwanisa ndithu kuzemba akuluakulu amenewa pamene amagwira ntchito imene, ndipo akapezeka amenewa achikoti akayankha ndithu mulandu umene wothandizira anthu osaloledwa kulowa mdziko la Malawi kuti alowe mdziko muno pophwanya gawo limene la malamulo amene nthambi imene yona za anthu olowa komanso kutuluka imalondoloza imene ndi ya Immigration Act. Pamene panso ndetamfika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane timvenso mitu ya nkhanizi. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la CHRR layamikira boma kamba kuonjezera ndalama ku thumba la chitukuko la CDF. Unduna wa zaumoyo wati upereka katemera wa matenda a polio kwa ana osachepera 2.9 miliyoni. Nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mdziko muno ku Mzimba yati yamanga mzika 93 za mdziko la Ethiopia. Zimenezi ndizo tinali nkhani zathu mwatsatanetsatane. Munali ndine Jeamson Kalimba. Usiku wopambana.